og síðan bara kom ísbjörnin og beita hann bara. Já, og ég hjólaði bara við sköflunginn á hann. Djöfull, eru þið klekkaði? Sjá alla leið. Herrið, það eru bara tveir dagar í ferðinu á mér. Býtu, hvað ferð? Ég að flytja til Tælands, ekki morgun heldurinn. Til Tælands? Það fokk ég mig, hvað, allir eru bara að skilja okkur eftir hérna? Nei mitt. Var ég ekki búin að segja ykkur þetta? Þetta verður bara bye bye Ísland, hi hi Tæland. Hjá mér eftir tvo dagar, sko. Býtu, ertu ekki að grínast eða? Jú, ég bara grínast, sko. Já, já, þá veit ég. Mér langar samt alveg til Tælands, það er ekki gaman, sko. En herru, var ég búin að segja ykkur með bróðið minn? Nei, hvað er hann? Þetta er hræðileg saga, sko. Hann var í fjallgöngu í síðustu viku. Og hann vantaði kannski svona 6 skref, þá var hann komin alveg upp á toppinn, sko. Þá losnuðu skóreimarnar hjá honum og hann steig á þær, misteig sig og rúllaði niður allt fjallið. Ha? Í alvörunni? Og byrju, er það bara spítala núna eða? Já, hann er upp á spítala, sko, hann liggur mjög þungt haldinn í öndunarvél og er bara, þetta er hræðilegt, sko. Já. Ertu ekki að grínast eða? Jó. Ég er bara að grínast, sko. Hann er alltaf leið með hann? Já, nei, hann er steindauður, sko. Vissi að vera að grínast. Ásakir, má ég taka frakka þér? Já, endilega. Gjörðu svo vel. Takk. Svo hurðin læst allan tíman og líkilinn Hveragerði. Almáttir. Skálum. Hvað er eiginlega annað að frétta? Traustistrauga heiman í gær. Jesús. Hvað er ekki fymta sinn í þessari viku eða eitthvað? Oh my god. Hann veist eitthvað að rífast við systur sína? Sko þess að sískina ergjur myndi trausta á systur hans. Sko djöfull er í feginu var bara einbyrni. Annað en Stína sem er dóttir Álfildar sem er besta vinkona Þórhöllu, sem er mamma Möggu og Trausta. Hún gengur með þríbura. Er ekki að grínast? Guð minn almáttur. Já, og hver haldið að faðirinn sé? Ég veit það nefnilega ekki. Jú, hver annar en títnefndur Trausti? Án gríns, farðu bænum. Not everything lasts. I've broken my heart so many times I stopped keeping track. Talk myself in, I talk myself out. I get all worked up, then I let myself down. I tried so very hard not to lose it. I came up with a million excuses. I thought of every possibility. And I know someday you'll make me work so we can work to work it out. And I promise you, kid, that I'll get so much more than I get. I just haven't met you yet. I might have to wait, I'll never give up. I guess it's half time and the other half's luck. Wherever you are, whenever it's right, you'll come out of nowhere and into my life. And I know that we can be so amazing. And baby, your love is gonna change me.
And now I can see every possibility. And somehow I know that it'll all turn up. And you'll make me work so we can work to work it out. And I promise you, kid, I'll give so much more than I get. I just haven't met you yet. They say all's fair in love and war, but I won't need to fight it. We'll get it right and we'll be united. So happy, and now I've got a home for the world to see. Yeah. Then I said, no. Your father, run for your children, for your sisters and brothers. Leave all that love and the love that you find. You can carry on with you if you wanna survive. Já, við erum velkomin og sæl og blessuð öll sem vil. Það Lúðvík Bjarni sem heilsar ykkur hérna á þessu þriðjudags kvöldi og þið eru að horfa þáttinn norður og upp. Já, þáttur í dag verður sneysa fullur. Til okkar kíkir einn vinsælasti trúbador Íslands, hann Rómeó. Og síðan kíkjum við á hvernig daglegt líf hjá humri gengur fyrir sig. En byrjum hér. Rómeó, komdu sæl. Thank you. Varstu velkomin. Thanks. Okay. Thanks too. Yes. Já, Rómeó Rafalski, betur þekktur sem bara Rómeó, hefur sigrað hug og hjörtu okkar landsmanna sem eitt besti og vinsælasti trúbótor Íslands sem þessa mundir. En, Rómeó, hvað það sem gerir þig svona sérstakan? Já, sko, ég sé, það sem ég geri að ég connecta mín lög við nafnið mitt. Ég reyna svolítið að stimpla nafnið mitt inn í lögin og heiti lagana, skilur við. Reyni svolítið að koma Rómeó inn í allt og opna mig svolítið fyrir íslensku þjóðinni. Það virkilega skemmtilegt, en hvernig fólkið í landi, hvernig þjóðin að taka þessu? Sko, ég hef bara heyrt góð kompliment, sko. Og, þú veist, fólk finnst þetta mjög skemmtilegt. Eins og Rómeó og Júlía verður Rómeó, cool í dag. Já, hérna Rómeó cool í dag. Ert þú cool í dag, Rómeó? Of course, cool size. Jú, jú, hérna, en hvað samt næst á dagskrá hjá þér? Sko, máli að ég bara orðin mjög famous hérna, sko. Þú veist, ég bara eitt besti trúbótur á Íslandi. Ah. Þú veist, ég fæði að spila annarkvæmt þriðjudag í Hafnarfirði og bara að slá í gegn. Þannig að ég sé bara ekki neitt annan möguleika en að fara út, skilur, Hello America, skilur. Og, I'm going to Boston next week to play in Gay Pride hátíð. Já, hérna, já, ertu þá að fara að skemmta eða ertu samkynniður? Sko, ég að fara að skemmta en ég líka gay. Að þú veist, að því ég sá það að eina leiðin til að vera frægur söngvari á Íslandi í dag að vera homi. Já. Þú sér alltaf þessa famous söngvara, Friðrik Ómar og Friðrik Dór, Páll Óskar, Haffi Haff og Jökvan, Bubbi og Magni. Þetta rétt hjá þér, for já. The other team, sko. Já, þetta er hérna, þetta er merkileg staðarinn, þetta er alveg rétt hjá þér, en... Svo líka reyni ég svolítið svona að tala svolítið svona eins og Haffi Haff, sko.
Það hjálpa manni svolítið. Já, já, þú meinar, þú ert þá ekkert bandarískur eða? Já, við, ég get alveg verið bandarískur ef ég vil, sko. Já. Já, en hérna, já, víst, þú ert svona hommi og svona, hérna, stefnir þá ekkert á Eurovision? Það nú svona eilítil homma keppnið þessi strákar hafa nú allir tekið þátt í henni. Þú veist, auðvitað, ég er að fara núna til mitt homeland, skilur, San Marino, að fara að keppa og þú veist, og ég ætla að vinna, skilur. Býttu, hérna, er San Marino í Eurovision? Þú veist, ég held það. Jú, vonandi. En þú veist, ef ekki, þá fer ég bara sem minn eigin þjóð af því að þú veist, ég ætla að vinna þessa keppni, sko. Ég elski þessa keppni. Hérna, herðu, við skulum ekki hafa þetta lengra í dag, en þakka ég bara kærlega fyrir komuna. En við kíktum hérna, við kíktum síðasta þriðjudagskvöld á skemmtistaðinn Sport, þar sem hann Rómeó var að spila og við sáum nokkur velvarin lög frá honum. Kíkjum á það. Já, góð kvöldi, ég heiti Rómeó og ég ætla að taka hérna nokkur lög kvöld fyrir herramennin í salnum. Ég heiti Rómeó og ég kvæsi eins og köttur. Öllum strákonum finnst ég svo flottur að það elska mig allir því ég heiti Rómeó. Og ég gelti eins og hundur. Ég er merkilegur fundur og það elska mig allir því ég heiti Rómeó. Á þessu ferðalagi fylgjumst við að við eigum öll lítinn Rómeó fyrir hvort annað. Rómeó er yndislegur, sjáðu hann frægur áður en ég deyi. Það skiptir ekki máli þó ég sé smá gei. Og við dönsum saman við lag sem er fyrir alla, yeah, yeah. Og við syngjum saman það nafn sem allir kalla. Rómeó, Rómeó, langar að vita hver ég er. Rómeó. Hann er stærri. Já, hvað er þetta að fara? Það ég er að leina sjófinn. Sko, ég var að mættur á fund, gæturðu keitt fyrir mig eitt lagjónar? Já, veitum við. Takk þetta bara allt saman, þetta ætti að duga. Þú mátt síðan eiga afganginn. Hvað áttu Pepsi með þessu eða? Tekur sexy back, yeah. Hann tekur hina strákana í gegn, yeah. Og byssurnar þær stækka track í track, yeah. Það er ekki grín að taka sexy back, yeah. Kjana kemur við lag. Sexy back, hann tekur hina strákana í gegn, og byssurnar þær stækka track í track. Það er ekki grín að taka sexy back. Ja, ja, ja. Tjekke øl i!
í aftenni. Ég elskar þau. Kiss them. BM. Yeah, yeah. Ef þú mættu gera eitthvað eitt kynferðislegt með sterkastur, hvað myndirðu gera við hann? Að runga honum! Er eitthvað úrval á þessum bar hérna? Bara vatn. Er einhver stelpa að fara illa með þig? Hvar ertu sveittust? Alls þar. Í hvað bekk ertu? Ég í öðrum bekk. Ég í þriðja bekk. Hvað að fara að mæta í flygnari bólum á þessu ból? Það leynigensturinn er að lokka fólk á ballið. Við fílum ekki að bursa með skegg. Allir fílum ekki með skegg. Mér erum bara með pík og hár. Mér fínt hvernig valdur á bellinni, bellinni. Það bara, ég get ekki lístið. Þetta var ólýsanlega gaman. Þetta skemmt þær vel. Hörmulega. Hörmulega. Þetta líka hörmulegt ball. Af hverju fólk að mæta svona ball? Ég bara veit það ekki, Ásgeir minn. Þetta alveg hörmulegt og ég hérna alveg í hörmulegum feeling. Blá edru og bara ekki skemmtilega. Ég veit ekki, það verið að sleikja mér eyrun. Ég veit ekki hvað ég að gera, kallar minn. Það var sleik. Þetta eru staðnirnar, frændir. Þrýf síðan svona átt. Tilbúinir? Já. Eitt stig viðbótt var ég búin að vinna. Einn, tveir og... Ok, þetta er stórt ringlótt. Ok, jörðin, húla hringur, badminton, spaði, nei, stór hringur, Birgitta Haukdal, stóri hringir. Þetta getur verið brúnt. Brúnt. Brúnt, ringlótt. Smákaka, súkulegakaka, eddikökur, terta, smákaka, smábitakaka, hafraklætti, ringlótt, dekk. Hringlótt. Það getur líka verið rauð. Bakstur. Eða blikt og svona. Spæpilsa. Já. Spæpilsa. Pepperoni. Pepperoni. Spæpilsa. Pepperoni. Spæpilsa. Pepperoni. Já. Pepperoni. Það var. Salami. Pepperoni. Spæpilsa. Salami. Já. Salami. Ítal salami. Já. Grittpilsa. Grittpilsa. Pætisa salami. Risa geirvörtur. Hvernig á ég að vita það? Þetta umrætt spil. Verið velkomin, verslingar. Heil og sæl í Marmarastjörnur 2010. Fyrsta marmarastjarnan er smooth criminal marmarans Andri Már. Hann er að lúra núna í tíma, en þegar hann kemur á marmaran þá er hann nettur með hús, bakur með vinum sínum. Hann er svo smúð, sjáum við bara reyfingarnar. Það er næstum því glæpsamlegt hvað hann er smúð, röltir hérna að klósettinu. Og þó að það sé læst, þá kíkir hann bara á næsta. Andri er í lagi, Andri er í lagi, kíkja á næsta klósett. Næst er komið að verndara marmarans. Garðar Karl Hákarl Ólafsson. Hann gnæfir yfir marmaranum í
extra smól bollum sínum og passar að enginn fari yfir strikið. Hann passar upp á vini sína, hér eru til dæmis einhverjir típiski raumingjar að reyna að slást og vera með læti. Hann segir þeim að hætta þessu, svo sest hann og chillar og þá eru allir í stuði. Næst komið að félögum Marmarans. Hér eru þeir slakir á þriðju hæðinni, spjallum kettlingar og seinasta dráttinn bara núna helgina. Kallinn í skiptinni hlær, þetta var ekkert mál. Hún er í þriðja bekk. Kemur vandræðlega þögn. Já. Þeir eru samt fínir vinir sko, en þetta var bara ekki að ganga sko. Hann hristir hausinn, þessi svo klikkaði þessi félagi hann sko. Hvar fekk hann þessa skirti sko? Næst komið að Mottu Marmarans. Mottu Mars, Þorkell Diego, yfir kennari, yfir refur og yfir vara skeggs kóngur. Þessi motta fæst ekki bónus, ég get sagt ykkur það. Svo komið að Hundi Marmarans. Já, það hundurinn hennar Maríu Nelson og Gunnars Nelson. Hann gættir. Hann urrar hérna okkur hundurinn, hundur Marmarans. Hann er að ég ætla að spena, ég ætla að borra þig. Næstur það Óþokki Marmarans. Hann var Marmarakóngur en nú er hann Óþokki, það er Jón Ágúst Eyjólfsson. Hann er slakur, silkislakur, sultuslakur, jafnvel hérna á Marmaranum með félögum sínum sem allir eiga 3G síma til að segja honum hvað er nýtt í fréttum. En það er ekkert nýtt fyrir Óþokkanum. Næst það Grillari Marmarans og Grand Marmarans, það er Ólöf. Hún stendur inn í matsal og segir uppáhaldsstafurinn því að það er alveg eins og fyrsti stafurinn í osti sem hún setur á brauðið og grillar. Það er ekkert mál fyrir hana að grilla, hún er ekki lengi að vippa einni samlokku upp í hendina, seta hana hjá kókómjólkina og segja okkur bless. Svo það sem allir hafa beðið eftir næstum því að drottning Marmarans! Krissi. Kristjana Arnarsdóttir, drottning Marmarans, stjórnar herskaranum með harðri hendi. Pappinar er sköllóttur og hann er líka rosa flottur íþróttakall. En hún segir, hlustið á mig, klappi. Ef þið hlustið ekki á mig, þá klappa ég og verð brjáluð. Þótt að hlýða allir, því það þorir enginn að taka í hana. Þú færð ekki að koma á ballið. Nei, þú færð ekki að koma á ballið. Skilir, þetta er ekki vandamál, þú bara farð ekki að koma því þú ert of leiðileg og þú ert leiðileg tekur hérna í stjórnarmeðlim sem hefur verið að þetta er einhver laus kanóna. Svo það Marmarakóngurinn sjálfur, Marinóþór Marmarakóngur, sjá þetta smetti, hann fær þetta ekki í bónus heldur. Það er alveg ljóst að hann verðar ekki í bónus, en hann er umvafinn týpurum Marmarakóngurinn. Og hann stjórnar þessum líð hérna á Marmaranum þó það sé stundum erfitt. Hann blæs svolítið á nefann á sér og hugsar. Það er ekkit svo auðvelt að vera kóngur, en það verður einhver að gera það. Já, við skiljum hvað þú átt við, boss. Þetta voru Marmaranstjörnunar 2010. Takk fyrir okkur. Hvar er ég? Er mig að dreyma? Ég get ekki þurft að vakna strax. Ég verð að sofa lengur. Ég bara verð að Snúsa Snúsa. Ég er að kúra með hjá mömmu og við horfum á grein. Og ég snúsa. Ég er í Vesturbæjarís að fá mér jarðaberja shake. Og ég snúsa. Ég fer í Twister með gælum og
Snúsa Slegði bara stundin í það gerir ekkert við Og Snúsa Snúsa Það er ekki neitt sem getur vakið mig Því ég Snúsa Og jafnum þekkir þá er það að hvíla sig Og Snúsa Fyndi ég fyrst á nýn ég bætið um við Og Snúsa Slegði bara stundin í það gerir ekkert við Og Snúsa Slúðurskjóðan segir að Ragnar Ben sé kominn aftur í víkina. En það er satt eitt sem hún þarf að vita að Kjartan og hana Anítu. Þau eru að byrja saman. Hvað í andskotanum er hann að gera hér? Þið eruð bræður. Það er partí að Arnarnesa 27 í kvöld. Ef Ragnar Ben mætir þangað þá ætla ég að fokkinn slást við hann. Þú lætar hann í friði. Hvað í fjandán gengur á hérna? Svona sæll, við höfum ekki mikinn tíma. Sem lögfræðingurinn þá ætla ég ráðleggja þér að svara ekki neinum spurningum meðan hún situr hérna inn. Skilurðu það? Ok. Ég hef með náð þér út. Þetta er bara spurning um tíma. Fara að sjá þér, ertu með glóðurlega? Herðu Raggi, væri ekki bara fínt að hún myndi drulla þér aftur upp í það veistla? Ragnar, einbeittu þér. Einbeittu þér. Hvar fékkstu byssuna til að skjóta Kjartan? Það var Anita sem skaut hann. Ok, það var Anita sem skaut hann, það varst þú sem skaust hann. Það skiptir engu máli hver skaut hann, við þurfum ekki að hengja okkur á einhverjum smáatriðum hérna. Þið voru bara þrjú ungmenni að skemmt ykkur einhverju partí og það var einhver skoti. Hver hefur ekki lendi í því? Ég var einu sinni ungur, ég veit hvernig þetta er. Ég hef alveg farið í nokkur vilt partí ef þú veist hvað ég á við. En hvar fékkstu byssuna? Ég átti ekki þessa byssu. Hún lá bara á náttborðinu. Átti Kjartan byssuna? Það voru allir með byssu. Ég skil ekki að hver allir voru með byssu nema ég. Ok, en var eitthvað sem Kjartan sagði eða gerði sem léti vilja að skjóta? Ég skaut hann ekki. Það var Anita sem skaut hann. Skil ekki að hver ég er í fangelsi en ekki hún. Getur eitthvað sagt með það? Getur þú sagt með það? Ragnar minn. Þú getur ekki alltaf hugsað bara sjálfan þig. Ég. Veistu það, bróðið þinn, hann liggur í dái upp á spítala. Vissirðu það? Veistu, ég mun ná þér hérna út. Ég næði þér hérna út, en þetta er bara spurning um tíma, ok? Tekur allt sinn tíma, skiljum við. Svona virkar kerfið. En ég þarf allan að drífa mig í bíó. Ég er að fara að sjá Avatar aftur. Mertu sterkur svona sæll. Hefur eitthvað spurst til Anitu? Það hefur ekkert heist í þeirri dömu, síðan bara á partíinu þar sem hún hvarf. En hún skýtur upp kollinum, trúðu mér. Vertu sterkur, ég eftir að ná þér út. Vítalín. Hey, hvar eru tófurnar, Ben? Ég hef að æsla á mér. Erfiðu tímum. Við biðum fyrir því að hann snúi aftur í ljósið
eins fljótt og hægt er. Við sökkum því svo mikið kerri. Út af aðalmaðurinn. Og langmesti refurinn. Og langmesti fucking leitismenn í heimi. Word. Ég man bara þegar vorum pínulitlir. Leik okkur eftir að skáta heimi, sniffandi bensín og leik okkur með elsbítur. Djöðl sniffuðum við fucking mikið bensín, maður. Þú sniffaði satt alltaf langmest. Útlæk einu sem sniffaði bensínið og leggst um elsbítun á sama tíma, maður. Ángurinn skjartan, þú búið að missa svo fucking mörgum kóktelbóðum. Ég veit að búa að skerri. Síðan bara þegar þú vaknar, þá verðum við heima með mér í Xbox. Þú bara mætið þangað. Amen. Já, strákar mínir. Lífið, það er svo ódreiknanlegt. Maður veit aldrei hvenær maður er skotinn eða hvenær maður lendir í jailinn. Það er ekki auðvitað líf að vera refur. Nei, það er nefnilega ekkert grín. En ég veit að þið þrýr, þið eru góðir strákar og þið eftir að ná langt í lífinu. Ég líki að fá okkur bygglu. Hann er svo mikill refur, sko. Algjör refakóngur. Hvenær er annars þessi söngvakeppni þarna í Vestló? Vælið, hún er næstu viku. Það verður náttúrulega ekki neitt væl og kjarnar vítelni fær ykkur með. Menn að hann búin að vinna síðustu þrjú ár. Ég fyrir þetta Ragnar B. hann ætlaði líka að taka þátt. Taka þátt? Hvað hann ekki deilinu? Tekur alltaf þátt að hann. Læknirinn hans kjartans ætlaði alltaf að hringja í mig ef líðan hans breytist eitthvað. Hæ! Hvað eru bara allir heima? Ég búin að hringja fullu og það bara svarar enginn. Já, það eru allir heima, sko. Er Anita hérna? Nei. Ég var ekkert séð henni svona partíinn í daginn. Já, komdu inn með hann. Er hún Sara Rósi komin? Hæ. Hérðu, Sara Rósi mín, þannig er málið vexti að hún Anita er týnd. Það veit enginn hvar hún er. Slúðskjóðan segir að Ragnar Ben sé frjáls. Hann er strókin úr fangelsinu og virðist hafa fengið smá hjálp frá vini sínum. Ég var ekki fara að láta að dúsa hana eilífu. Þú ertu að fara að keppa í vælinu. Nei, þú ertu að fara að vinna væli, Ragnar. Fyrst þarf ég að tala við Anita. En hún er týnd. Ég held ég viti hvar hún er. Homeland, San Marino. stop laughing at me, okay. Silly. Flex and hold on. Okay, Kjartansson. What the? Það er að snúsa.
ekki grínast. Án gríns. Og vitið ekki fann. Skulum skála. Fyrir því. Það er eins og við séum að skála fyrir því að líkillinn hafði verið í guðagjörni. Ok, frábært, ég er nefnilega ára mættur á fund. Þú leist þér fyrir. Þetta lítur á. Þetta er bara allt á hlatt. Já, þetta er allt á hlatt.